Ça casse des yeux. Exactement les oreilles de votre nul de cet après-midi. Ah ouais, oui, oui. Il va aussi à nous faire regarder en main. Tout prendre, hein, parce qu'elle sait.
Une pause clope. Alors Pas dorénavant. C'est reparti. Là, il faut se réveiller. Une étoile. Mais c'est ça, c'est le déroulement, comme il faut pas, après un mois. On est pas en train de merder sur place. Ah, ça merde. Ça merde en bas. Ça merde en bas. Ah, regarde. Ouais, s'il y a le feu là. Ouais, prends le feu. C'est génial. Oui, si, il y a le feu. Il y a des belles fois. Ouais, il y a le feu, c'est cool. Ça va partir, c'est qu'elle n'était pas prévue. Je suis en train de démentaliser, ouais, ça. Exactement ce qu'il faut, c'est génial.
Elle est sûre. Voilà, ils ont toujours pas de tir Ça devient contre plus ça. intéressant qu'on fait l'artificier. Moi, je crois qu'à mon avis, ils ont coupé parce que la fin, en général, les finaux, ils ont quand même plus de patates que ça. Ouais, c'est en train de faire cramer les trucs qui devaient peut-être partir après. Ouais. Non, ce qui est bien, c'est que si ça explose et tout machin, le premier qui a les photos à Sud-Ouest a gagné, quoi. C'est ça. T'inquiète pas, ils sont déjà là en fait, hein, les keufs. Ça tombe bien, j'ai la vidéo. Voilà, à mon avis, ils vont arrêter pour un petit bout de temps. Là. Non, mais chacun. Ah, bah non, parce que j'ai eu le mur de silence. T'inquiète pas, on est calme chez nous. Regarde, ouais, Bordeaux, ça va, et machin, c'est tout le monde a la victoire à bloc. Ouais, machin, ok, super. Il découpe le câble et tout machin. Ah oui, des hommes, c'est ça qui fait pas en mode. Bah, du coup, il a duré que le registre. Ah, c'est chouette, ils sont ici. C'est bon, ils sont ici. Les impacts partout, les mecs. Et t'es au milieu, t'es filé, et tu vas voir ça. C'est la game dans la meuf. Ah ouais, il y a carrément le pompier. Ah ouais. Ah ouais. Carrément. Par contre, ça peut passer devant. C'est rallumé. Voilà le bateau, il est en train de se faire carrément. Ouais, nickel, je fais ça. Eh ben, voilà. Eh ben, ça valait le coup. Ah non, on a qu'à sortir de là, parce que là, il y a des verres et tout. Ça crame bien, hein, un peu partout. Regarde sur la vidéo, ça crame un peu partout. Mais ça plie, je te dis, ça a commencé au milieu. Ça a commencé. Oui, elle aura le drone que là. Ils peuvent pas faire passer un Canadair, hein. Ils ont cassé des bâtons. De toute façon, on est en train de lui rien se passer. Voilà. Voilà comment ruiner Un feu d'artifice. à 300 000 balles. Je sais pas qui en veut, ça se passe, c'est ça.